Парламенті бірінші курс студенттері, сіздерді жаңа оқу жылдарыңызбен құттықтаймыз. Біз Қарағанды мемлекеттік индустриялық университетінің МИТНМ 19К тобының екінші курс студенттері Ибраева Атина мен Ибраева Амина. Бізге университетіміз қатты ұнайды, себебі университет жоғары деңгейде білікті мамандарды дайындайды және студенттердің жан-жақты дамуына қажетті жағдайлардың барлығы жасалған. Алыстан келген барлық студенттер 100% жатақханамен қамтамасыз етіледі. Және сонымен қатар біздің университетімізде әртүрлі қызықты сайыстар мен мерекелер, іс-шаралар, фестивальдар өтеді. Қазіргі таңда біз универден тыс әртүрлі іс-шараларға қатысамыз. Біз еріктілер мен жемқорлыққа қарсы іс-қимыл клубының мүшелері болып келеміз. Және бұл іс-шаралар бізге өте қатты ұнайды, себебі біз адамдарға көмектесіп, уақытымызды тиімді әрі пайдалы өткіземіз. Сонымен қатар біз жас көшбасшы мектебі жобасына да қатысамыз. Бұл жоба негізгі мақсаты студенттерге көшбасшы болуға және табысқа жетуге жетелейді. Біз бұл университетке түскенімізге еш өкінбейміз. Және сіздерге алдағы 4 жылда студенттік өмірлеріңізді белсенді өткізіп, көптеген табыстарға жетуге және болашақ мамандықтарыңызды жақсылап игеріп шығуларыңызға тілектеспіз.